Sebenarnya ketika kita diuji dengan penyakit 1 tahun, 2 tahun, sebenarnya kita sedang mengangkat darjat kita sendiri. Hanya saja kita tak menyadari kita sedang mengangkat darjat. Kemudian mengeluh, kemudian berburuk sangka, kemudian tak sabar lagi, tak redha lagi. Ya Allah, apa salah saya ya Allah? Ikut pengajian mesti takwa selalu ya Allah. Saya tak ada buat apa-apa, saya buat baik saja. Mengapa engkau dah jatuh darjat? Kerana tidak bersabar. Jadi amal kita itu yang menentukan darjat kita. Macam mana? Sudah tinggi darjat? Bersyukur. Pandai-pandailah bersyukur. Banyak sekali nikmat Allah yang semestinya kita syukuri. Banyak, mungkin keluarga kita, alhamdulillah, anak-anak semua baik-baik, berjaya. Bersyukur, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dah naik darjat. Tapi kalau menyombongkan diri, dari banyak-banyak keluarga di Taman Tun ini, keluarga kami inilah yang paling berjaya. Sudah menyombongkan diri, jatuh darjat. Maka hati-hati, tergelincirnya hati. Tergelincirnya hati adalah kerana kesombongan, kerana kedengkian, kerana kebencian, kerana amarah, kerana dendam, kerana ini semua adalah yang akan menjatuhkan darjat. Jatuh darjat. Tapi orang menyebut kita juga orang yang berkedudukan yang mulia. Sebenarnya tidak lagi, kerana kita sendiri yang telah menjatuhkan darjat, kerana kita tak pernah beramal amal yang soleh. Sudah 2 kita sebut. 1 syukur, 1 lagi sabar. Sebenarnya siapa yang diberi oleh Allah kebaikan dia bersyukur. Diuji oleh Allah dengan musibah dia bersabar. Dalam 2 keadaan ini dia tetap bersyukur dan bersabar, maka orang seperti ini disebut istiqomah. Jadi istiqomah itu adalah himpunan daripada, gabungan daripada syukur dan sabar. Bersyukur, sabar, syukur, sabar. Ini tetap saja dalam keadaan beriman kepada Allah, maka orang seperti ini namanya istiqomah. Nah, istiqomah ini sudah diterangkan dalam pengajian sebelum ini. Itulah yang menyebut, yang menandakan amalnya itu hebat sekali amalnya. Amal yang hebat itu meninggikan darjat. Amal kita yang berkaitan dengan majlis ilmu. Ada majlis ilmu di masjid ini? Ada. Yang setiap minggu ada? Ada. Selalu ikut setiap minggu? InsyaAllah. Tak ada miss? Selalu ikut? Selalu sungguh-sungguh untuk ikut? Kalau tak ikut, ada rasa kehilangan dalam hati? Kalau macam itu sudah beramal dengan sungguh-sungguh, maka ada darjatlah kita dapatkan. Tapi kalau ikut selera, masa kosong, tak ada apa-apa lah nak dibuat, saya pergi aja lah. Malas lah nak pergi, duduk kat rumah saja lah. Nah, orang yang seperti ini beramalnya itu tidak dengan iman di hati. Ia hanya beramal untuk mengisi masa yang kosong saja, tidak kerana keimanan. Maka orang yang seperti ini sebenarnya tidak beramal kerana hanya menyampaikan kehendak hawa nafsu, tidak kerana membuktikan iman yang ada dalam hati. Orang yang seperti ini maka sebenarnya dia belum lagi beramal, maka dia belum lagi mendapatkan darjat yang tinggi. Macam mana majlis ilmu yang kita hadiri kerana iman di hati? Alhamdulillah, darjat yang tinggi. Ini majlis ilmu. Kita bawa pula ke rumah lagi sekarang. Beramal di rumah. Sebagai istri, ada beramal?
Sebagai suami ada beramal di rumah. Apa amal di rumah sebagai suami? Oh, masak. Amal juga. Mau masak, bolehlah memasak. Sebenarnya lebih banyak lagi, bukan hanya memasak. Masak. Yang paling penting sekali itu adalah apabila ada suami, menjaga suami, melayan suami, memperhatikan keperluan suami, sehingga suami betul-betul mendapatkan apa yang ia perlukan di dalam hidup, sehingga sampai mengatakan, tanpa istri saya tak berjaya saya dalam menjalani hidup ini. Di sebalik kejayaan seorang suami biasanya ada seorang istri yang mendampingi. Maka istri ini pun beramal untuk kejayaan suaminya. Alhamdulillah. Beramallah istri ini. Itulah darjat istri itu. Meskipun yang dapat pujian suami dipuji, tapi sebenarnya yang berjaya adalah istri. Saya sudah menulis 26 buku saya tulis. Tapi tahu tidak, yang menulis di komputer itu sehingga dapat dicetak itu bukan saya. Itu istri saya semua tulis. Saya ini hanya tulis dengan, saya tak pandai tulis di atas komputer, tak pandai. Saya hanya pandai menulis, ini ya, tulisan-tulisan tangan ini saya punya kerja. Ada yang merah, ada biru, ada hitam, ini saya punya kerja. Ada tulisan di sini, saya punya kerja. Nanti balik ke rumah, istri saya akan tulis. Nanti berupa tulisan, kemudian dicetak jadi buku. Tapi nanti di buku itu nama siapa? Nama saya. Tapi tak tahu yang nulis siapa. Nulis ke komputer itu istri. Siapa yang dapat darjat yang tinggi sebenarnya? Istri sebenarnya juga dapat darjat yang tinggi, karena dia telah beramal. Tanpa amalnya, ini macam ni saja. Orang pun tak boleh faham. Apa yang nak faham ini? Tak ada apa-apa, hanya ayat-ayat saja. Dan ini semua direkam. Ini saya rakam ini sekarang. Bila saya rakam macam ni, nanti istri akan lihat yang di atas kertas ini, kemudian lihat rakaman, kemudian jadi tulisan dicetak jadi buku. Itu amal dia. Amalnya. Tapi orang tak tahu. Orang menyangka istri saya masak saja, masak. Bukan hanya masak. Masak itu biasa, istri lain pun masak juga. Sekarang ini buat amal yang kira-kira amal tersebut jadi istimewa, yang orang lain tak boleh buat. Orang lain tak boleh buat macam ni. Istri saya boleh buat, kerana daripada awal dahulu dah buat macam ni. Alhamdulillah. Amal, fikirkanlah masing-masing apa amal yang boleh dibuat. Saya pun juga sedang fikir sekarang ni, apa amal yang nak saya buat ini. Ya, nak tanam kurma. Ini amal saya sekarang lah ni. Sejak bulan Disember yang lalu, yang saya fikirkan kurma. Kerana saya nak rubah sawit ini menjadi kurma. Bila kita naik pesawat, sawit. Habis tanah kita kerana sawit. Sawit dah turun harga. Kalau di Indonesia 1 kg sawit itu hanya 30 sen saja. 30 sen. Tak boleh nak dapat uang dengan sawit ni, tak boleh. Upah nak turunkan saja dah 40 sen dah. Ini 30 sen saja. Kerana yang punya kilang itu pun tak mau ambil dengan harga yang tinggi daripada petani. Apalagi kebun kita jauh di dalam sana, lagi jatuh nilainya. Jadi kita tidak lagi berbangga dengan sawit. Tapi kalau kurma boleh berbangga. 1 kg kurma 50 rial. 1 rial RM1.20. Berapa banyaknya? Dan rupanya kurma sudah boleh berbuah di tempat kita ini. Saya minggu lepas pergi ke Thailand, lihat ladang kurma berbuah. Sudah 10 tahun berturut-turut kurma itu berbuah di sana. Setiap tahun 10 tahun. Sebelumnya 6 tahun membuat penelitian sampai kurma itu boleh berbuah. Nah sekarang ini sudah hampir 18 tahun peneliti untuk menghasilkan satu jenis kurma. Sekarang ini kurma yang dihasilkan di Thailand itu sudah berbuah. Buahnya manis, tetapi tak boleh tahan lama.
Jadi dimakan berupa rutop saja. 2-3 hari kan rutop diambil daripada pokoknya, masih basah. Tapi bila dibiarkan 2-3 hari, dia jadi busuk. Dia tak jadi kering macam di Arab sana. Nah itu pula kurma yang di Thailand ini. Nah sekarang dibuat penelitian lagi, macam mana supaya kurma ini boleh kering. Nah ini kekurangan yang di Thailand ini. Nah tak tahulah apa sebabnya, tapi mereka buat penelitian. Ini amal. Nah, saya pula tak apalah, rutop lah. Nah, kerana kita pun tak boleh juga nak dapatkan rutop dari Arab. Kalau kita pulang daripada Mekah, Madinah, paling-paling 2 hari, 3 hari sampai sini, rutopnya dah basah, dah busuk dah. Maka kita akan coba berusaha berkebun kurma ini. Oh tapi banyak juga yang mesti kita buat, banyak. Tapi kita akan terus beramal. Suatu ketika nanti, mudah-mudahan amal kita ini kerana iman, ikhlas kerana Allah, sebagai perjuangan, yakin bahwasanya kita boleh untuk merubah ladang sawit menjadi ladang kurma. Maka satu ketika nanti insya-Allah umat ini akan menikmati hasilnya, insya-Allah. Mudah-mudahan. Ingat-ingatlah saya ketika itu nanti, kalau sudah memetik kurma. Ya, banyak kurma yang ditanam, tapi kurma hiasan, bukan kurma buah. Kemudian ada juga yang berbuah, tetapi itu adalah keistimewaan daripada Allah. Tidak bersungguh-sungguh menanam kurma. Nah sekarang ini kita akan bersungguh-sungguh menanam kurma, insya Allah. Amal. Maka mesti banyak yang perlu kita sediakan. Kurma, apalagi amal kita yang lain. Silakanlah masing-masing kita berfikirlah apa amal kita. Saya yang belum terselesaikan adalah menafsirkan Al-Quran. Baru 10 juz, masih ada 20 juz lagi. Nah ini amal kita, amal yang berat sekali. Kerana 10 juz itu sudah 7 tahun lamanya. 10 juz 7 tahun. Al-Quran 30 juz, berarti 21 tahun baru selesai. Nah ini amal yang sangat berat sekali. Untuk menyampaikan 1-2 ayat itu mengajinya sampai 8 jam untuk sampai kepada mengaji. Alhamdulillah yang sudah direkam sekarang itu 580 episode pengajian tafsir. Satu episode itu lebih kurang 50 sampai 60 menit. Dan setiap pagi sekarang, siapa yang pergi ke Riau, setiap pagi ada kajian tafsir di televisi. Nah itu kajian tafsir yang kita rakamkan itu setiap pagi ada. Ya, setiap pagi ada. Nah inilah yang mudah-mudahan hati kita ikhlas dalam beramal, yang akan mengangkat derajat kita. Apalagi amal kita? Oh banyak sekali amal. Mudah sangat sekarang ini beramal. Dapat SMS hari Sabtu pukul 2.30 ada pengajian di Masjid At-Taqwa. Jangan berhenti di handphone kita saja, forwardkan lagi SMS itu, kirim lagi kepada sahabat kita. Allah 20 sen Ustaz sekali kirim. 20 sen itu amal. Andaikan orang yang kita kirim itu datang ke majlis ilmu, berapa banyak pahala yang dia dapat? Sebanyak mana dia dapat pahala, sebanyak itu pula kita akan dapat pahala. Kerana kita yang menjadi sebab dia boleh sampai ke majlis ilmu. Amal mudah sangat, kirim SMS, forward, ada sampai ke sahabat. Ada buat melanjutkan SMS. Ya, dia SMS orang lain datang, dia tak datang. Nah, tapi dah dapat pahala dah kerana dah SMS orang lain. Baik, sampai di sini. Ada yang bertanya? Silahkan. Nikmati. Ada kalanya selepas beramal kita menikmati betul. Ada kalanya selepas beramal kita kurang menikmatinya.
Umpamanya kita berpuasa di bulan Ramadan, nikmat sekali. Kemudian kita berpuasa juga, tapi di luar Ramadan, Isnin, Khamis, kurang menikmati. Ada kalanya menikmati juga. Bulan ini menikmati, tapi ada kalanya kita tidak menikmati. Menikmati itu hubung kaitnya dengan iman di dalam hati. Andai kan iman kita itu banyak dalam hati, karena iman itulah alat untuk menikmati. Ada kalanya iman kita itu bertambah, ada kalanya iman kita itu berkurang. Ketika iman berkurang, kurang menikmati. Ketika iman bertambah, maka lebih menikmati. Mengapa di bulan Ramadan kita menikmati, di tanah suci kita menikmati? Karena pada masa itu, di tanah suci itu iman kita bertambah, maka kita jadi menikmati. Andai kan bukan di tanah suci, bukan pula di bulan Ramadan, tapi pandai kita menambah iman, maka kita pun akan menikmatinya. Meskipun bukan di tanah suci, bukan di bulan Ramadan. Jadi mengapa ya? Sekali-sekala kita menikmati, tapi pada kali yang lain kita tak menikmati amal kita. Hubung kaitnya dengan iman di dalam hati. Salasun man kunna fihi wajadu halawatal iman. Ada 3 perkara yang kalau ada dalam hati itu, yang 3 itu, maka dia akan merasakan halawatal iman, kemanisan iman. Nah, makna kemanisan iman ini kemanisan dari amal yang kita kerjakan dengan iman. Nikmat sekali. Ada kalanya kita menikmati majlis ilmu ini, ada kalanya kurang kita menikmatinya. Ini bergantung kepada hati kita. Dalam hati itu ada 3 itu atau tidak? Ada yang 3 itu merasakan kemanisan. Yang 3 itu, yang pertama, menjadikan Allah dan Rasul lebih dicintai berbanding yang lainnya. Jadi cinta Allah Rasul itu ada dalam hati. Yang kedua, tidaklah mencintai seseorang melainkan mencintainya kerana Allah. Ini kaitannya dengan persaudaraan, dengan persahabatan. Dan yang ketiga, tak suka kembali kepada kekufuran, sebagaimana tidak suka dicampakkan ke dalam api neraka. Ada yang 3 itu akan merasakan kemanisan iman. Baik, ada lagi yang bertanya? Baik. Dalam bentuk CD ada sampai surah Al-A'raf. Yang berupa CD sudah sampai surah Al-A'raf. Surah Al-Anfal masih belum lagi, masih berupa rakaman mentah. Tapi yang sudah diedit itu sudah sampai surah Al-A'raf. Tapi yang berupa buku tulisan baru sampai juz yang ke-6. Juz yang ke-6. Mengapa sampai juz yang ke-6? Karena yang menulisnya juga lambat, saya yang membaca kembali juga lambat. Akhirnya terjadi kelambatan. Jadi baru 6 juz, sementara penyampaiannya sudah 10 juz. Enggak, lain lagi tak boleh. Saya dengan istri saja yang boleh. Yang lain hanya menerbitkan, mengedarkan. Tapi kalau nak buat, kita berdua bersama. Ya. Apa yang tanda? Apa tanda kita cintakan Allah? Cinta. Cinta. Pernah bercinta? Apa tanda cinta? Cinta. Apa makna cinta? Ini cinta nih. Cinta ini. Kalau macam ni, ini cinta. Cinta itu condong kepada. Ada pamannya seorang bujang, anak bujang. Dia nak cari pasangan hidup wanita. Dibawalah satu wanita kepadanya, tak condong hati kepadanya, tak cinta. Kemudian bawa satu lagi, tak juga condong. Bawa satu lagi, ini nampak bentuk rupanya, kemudian akhlaknya, keturunannya, ini condong hatinya. Condong hati ini namanya cinta. Apa tanda cinta kepada Allah? Condong kepada Allah. Kalau condong kepada Allah, mendekat kepada Allah dan menjauh daripada selain Allah. Jadi cinta itu dia dekat karena condong. Saya cinta kepada ibu saya,
maka saya dekat kepada ibu. Banyak juga ibu-ibu yang sama seperti ibu saya, umurnya sama, bentuknya sama, tapi hati saya tak condong kepadanya. Hati saya condong kepada ibu saya, sebab saya cinta kepada ibu saya. Jadi cinta itu maknanya mendekat, condong, mendekat. Kemudian cinta itu ada bukti ya. Apabila sudah mendekat kepada yang dicintai, maka orang yang umpamanya saya mencintai ibu, maka apapun yang diperintah oleh ibu, saya akan melaksanakannya dengan tidak merasa terbeban. Malah saya suka melaksanakannya, karena itulah bukti cinta saya kepada ibu. Nak, hari ini datang ke rumah. Dapat telepon, saya terus pergi ke rumah. Tak ada alasan-alasan. Mak, ini sedang, tak ada, sedang-sedang. Terus saja. Ini bukti cinta. Jadi bukti cinta itu suka menjalankan perintah. Sudah cinta kepada Allah, berarti sudah suka menjalankan perintah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus sudah sampai macam ni 2,5%. 2,5% cinta. Apa 2,5%? Zakat. Ya, ditunggu-tunggu. Wahai hambaku, aku dah berikan 100% kepadamu harta. Sudah cukup nisab, sudah sampai setahun. Mana dia 2,5%? Nah, orang yang cinta kepada Allah, ya Allah, engkau bagi kepada hamba 100%. 2,5% engkau perintahkan untuk mengeluarkannya. Ini hamba keluarkan ya Allah. Ini cinta. Bahkan yang cinta kepada Allah bukan hanya 2,5%. Allah minta 2,5%, dia bagi 20%, dia bagi 30%, kerana Allah bagi kepadanya 100%. Harta kita kan 100% daripada Allah. Allah minta 2,5%, dibaginya 20%. Ini cinta kepada Allah, menjauh daripada selain Allah, menjauh daripada hartanya itu. Karena kita juga cinta kepada harta, tapi kita buktikan cinta kepada Allah dengan menjauh daripada selain Allah. Macam mana? Sudah cinta kepada Allah, maka rasa manis nanti ketika kita menginfakkan harta, itu suka kita, senang kita, manis, nikmat kita memberikan harta kita itu kepada orang lain. Tapi kalau tidak cinta kepada Allah, ditengoknya betul harta yang dia bagi. 1,000 ringgit saya bagi ni. Oh, berat rasanya, terbeban dalam memberikannya. Ini orang seperti ini masih cinta kepada harta. Dekat dia kepada harta berbanding kepada Allah yang memerintahkannya untuk menginfakkan harta. Tapi ini tajuknya cinta ini. Tajuk kita ni sekarang ini darjat dengan amal. Jadi kita ni tak kemana-mana begini. Kita hanya ke fokus amal hubung kait dengan darjat. Jadi pengajian ini mesti fokus supaya kita dapat menikmati setiap kata di dalam pembahasan keilmuan. Ada lagi yang bertanya? Tidak ada? Cukup sampai di sini. Banyak amalan doa untuk meningkatkan cinta kita kepada Allah. Sebenarnya untuk meningkatkan cinta kepada Allah ini, lihat Allah dulu baru lihat kita. Kalau kita lihat kita dulu baru lihat Allah, tak jadi cinta itu. Kalau saya lihat ibu saya dahulu baru saya lihat saya yang sekarang ini, maka saya akan banyak berkorban untuk ibu. Tapi kalau saya lihat diri saya sekarang ini, kemudian baru saya lihat ibu saya, maka susah untuk berkorban demi ibu. Saya dulu ini, ya Allah, waktu kecil-kecil saya dilahirkan dalam keadaan susah sekali. Ibu inilah bekerja. Apa kerjanya? Kerjanya ada kayu, kemudian kayu itu dikampak, dibelah-belah, kemudian kayu itu disusun-susun untuk dikeringkan untuk menjadi kayu bakar. Kerana dulu kan belum ada minyak apa ni, kayu bakar, kayu api, untuk jadi kayu api. Itu kerja ibu.
Saya pula ketika kecil-kecil suka sekali makan pisang. Kecil-kecil, umur sebulan, 2 bulan, 3 bulan, kecil lagi sudah makan pisang. Kalau tak makan pisang menangis. Nah, ini kerja saya lah dulu, menangis. Makan pisang. Jadi kalau tak makan pisang menangis. Nah, ibu ni pula nak beli satu pisang pun tak boleh. Nak kayu itu dibelah, kemudian dibuat kayu bakar, dijemur dahulu. Nah, itu kerja ibu. Ayah juga begitu. Ayah jadi pegawai kerajaan, tapi pada masa itu gaji dia hanya untuk 3 hari saja. Hari keempat dah habis gaji dah. Awal-awal bermula. Begitulah keadaan pada tahun 60-an dah. Pada masa itu dah susah, sangat susah kan? Rumah menyewa. Jadi tengok pengorbanan ibu itu sungguh luar biasa. Jadi bila lihat muka ibu itu, muka ibu yang menjaga kita, memelihara kita dalam keadaan kita sangat susah. Tanpa ibu tak jadi kita seperti sekarang. Dengan banyaknya jasa ibu yang kita terima, lahirlah cinta. Kerana cinta itu adalah kaitan dengan yang kita terima. Mengapa istri cinta pada suami? Karena suami banyak bagi pada istri, maka dia cinta pada suami. Bagi itu bukan bagi harta saja, bagi perhatian, bagi perlindungan, bagi tunjuk ajar, bagi. Semakin banyak suami bagi kepada istrinya, semakin cintalah istri kepada suaminya. Nah, orang tua kita tu yang paling banyak bagi kepada kita, bagi petunjuk, bagi arahan, bimbingan, maka cintalah. Mengapa sahabat mak kita itu tidak kita cintai lebih daripada ibu kita? Kerana dia tak banyak bagi seperti ibu kita. Anak dia banyak dia bagi, maka anaknya yang cinta kepadanya. Jadi cinta itu kaitannya dengan apa yang kita terima dari orang yang kita cintai. Dan yang paling banyak memberi kepada kita adalah Allah, Rasul. Kerana semua yang kita terima, meskipun dari ayah dan ibu kita, sebenarnya daripada Allah dan Rasul juga. Kalau Allah tak izinkan, tak dapat kita. Maka kita lebih mencintai Allah dan Rasul berbanding selain keduanya. Cinta hubung kaitnya dengan apa yang kita terima. Ketika kita mengingat apa yang kita terima, maka lahirlah cinta. Kita ini akan mencintai sesama kita ini, saudara-saudara kita cintai. Apa sebab? Sebab mungkin kejayaan kita itu adalah kerana doa saudara kita ini. Dia kan sudah mendoakan kita. Doanya kan umum. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Termasuk kita sekali. Boleh jadi kita berjaya adalah kerana doa saudara kita itu. Maka kita mestilah mencintai saudara. Maka tidak ada alasan untuk mendengki, membenci, merendahkan, menghina saudara kita. Kerana mungkin boleh jadi kebaikan yang kita terima adalah daripada saudara kita itu. Allah memberi melaluinya. Jadi cinta itu datang dengan memperhatikan Allah lebih dahulu, baru diri kita. Tapi kalau kita perhatikan diri kita lebih dahulu, tak akan mungkin lahir cinta itu. Suami lihat istrinya, nanti dia akan cinta istri. Istri lihat suami, apa yang sudah suami bagi kepadanya, maka dia nanti akan mencintai suaminya. Anak-anak akan lihat orang tua banyak memberikan jasa, maka dia akan cinta kepada orang tua. Ini tajuk cinta ini. Tajuk kita bukan cinta. Tajuk kita ini darjat, yaitu kedudukan yang tinggi. Baik, cukup sampai di sini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini ada manfaatnya, insyaAllah. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna warzuqna uluman tanfa'una. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat dan berikan pula kesempatan untuk dapat mengamalkannya. Allahumma akhlisna fi kulli amal. Ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam setiap amalan. La haula wala quwata illa bika ya arhamar rahimin. Tidak ada daya dan kekuatan melainkan daripada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kasihani dan sayangilah kami dengan rahmat-Mu ya Allah. Limpahkanlah dan curahkan rahmat-Mu kepada kami. Andaikan ada di antara kami ini yang sakit, maka sembuhkanlah.
Apabila ada di antara kami yang lemah, kuatkanlah. Apabila ada di antara kami yang bersedih, gembirakanlah. Apabila ada di antara kami yang memiliki masalah, selesaikanlah. Apabila ada di antara kami yang didengki dan difitnah, pelihara dan jagalah. Kami hanya mampu memohon, Engkau jugalah yang akan memperkenankan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.